Welcome to the leading site news. Non-kevang Troxy All Party Hills Leader Conference Foundation de Armung Ongdong Ben Kachatong Dunjia Pan Socheng dhanta APHLC CC Commette Tumahin Pen chesik chedang from bomlo. Pinini Pai Inquire Troxy Matijong Arni Borjuri PS along Socheng dhanta APHLC CC Committee Tumpen Non-kevang Thang Inquire EC Surihini re inquire po APHLC Foundation de Arni Ongdong Amuluk Kachatong Dunjia Panpura PS Committee President Secretary Tumpen Chinki Chatampong Socheng dhanta Penjoyson Terang Dili Report The Leading Site News Tang te pini dak nang letum labang so meeting kedopon labang so puthak ethitheni thanpon ekha sedana khai to churu lo kadu we la media korte tum ban tame la pen kar beng long ra tum ban just met kila nedi tum Socheng dhanta ra tum banda pini labang so a media along nang kilang dun tum ban ban churu lo neli tum pini meeting bangela hen lo je neli tum la CC along leaders atum an neli tum tame jakong je parang thuji pu neli tum isi amai thik pon lo tum dak bidi sore neli tum chi than chi mum pon lo la pen nason bangela hen lo non kevang ji neli tum la 17 nong Socheng dhanta consensus pen tame ongdung rat kachipat kachatong dunje pansini tum bor ilo foundation day la troxy akichok a foundation day la puluni along si biponji la bang solong neli tum mesen pen kachatong dunje pansini tum pini bidi suri hai che than pon lo hini bang kel hello neli tum la PS along tame kachihumri kohumpat ji phandani tum mesen pen bidi suri chepachoi pon lo la pen ethi non jitu non het kedam tang je non APHLC akimi puthot jam hanse buai alang litum hin pen akimi ke form pon labang so puthak nang li hin pen Socheng dhanta rat phan product pen than pachini tha lake nili tum hin pen than thedet pustame rat tum sigi thek lo la pen kachini lo non lo makai ke leader satum phande rat atum sigi chini thu ate APHLC polotang te nilitum la sarjai kathar ki japon a party hello APHLC ke lapen alangli si nang ki japon hello a hok lapen karbia khai lapen karbia longri aphan longri longpat kapjok je aphan lapen karbia khai aphan kapjok je aphan ke ala nilitum non ki dobama APHLC hello pen non ki dobam pen puthot alang litum BJP atum akimang thu bangke APHLC atum non hai po non MLA election pen ke kaprek ka picture alang litum chi theklong lok lo lasi latum APHLC phan ka paremji aphan se latum bidilang no claim kel rata tum chini te kaprek amen le alang tum ir da chok ke APHLC ting ai nang ni ke na se alang litum ke lang namet lo patang te aphu ta playing play da son lo alang litum makama thake BJP atum ke je bongo sina atum si alatum phan ke geliding karbia khai koson si kachar bo jima karbia khai aphan koson si pachikak phun jima lahai si bang kapor I la se non alang litum bang ke NGO men pen se alang litum ke claim society under se alang litum ke registration kori lake political party kali APHLC non ke klang mi hala jem han se pu ki japon APHLC lake political party kali la pen alang litum ke rat along ta ningje dak nilitum ke political party kali polang litum ningje lapen nilitum ke dake election na thurunde pusi alang litum ki than na selang litum ke rong ta ludam long le lapen alang litum ke political party kali polotang te election na thurun long le selang litum ke just se society long isis registration kuri chot pina posi latum ke NGO type lo asi kopine development tong kopine ke ching thura mo tong lahai asai selang litum claim nang po monta alang litum isi kichok che bang ke lahan lo je NGO le seng ajat le seng tame APHLC men ge ene de nai polo lake rat tum chini lake rong aso inglong arlo atum arat tum chini na sini li Socheng dhanta rat phan pachini bang ke lahan lo ele tum Socheng dhanta rat tum ke ludu nang ne lo lapen mang hudu nang ne ele tum ka do betame lo bang so sarjai ka thar nang ki japon APHLC party long si duthit nang ko ne lo karong